Vale, pisamos embrague y suena un gui, o un ruido, un chirrido, o una vibración, un traqueteo. Aquí tenemos uno de los motivos más comunes, que es el collarín gripado, pues roto, lleva un rodamiento, unas bolas, y empieza a romperse y provocar ese tipo de ruidos. Así que ya sabéis, si tenéis ruidos raros al pisar el embrague, pues una de las posibles causas es esa pieza, collarín de embrague.